Se mi innamoro, se mi innamoro Signori, vuotatina Torna l'estate Vuotatina, no sbirciatina, eh Stanno a girare Sigrid! Luca! Se mi innamoro Tornano i primi amori Io sto armando Anna Scusate, mi devo andare, appena sento la nota, ha già zumbato E niente, e niente Tornano gli anni Ottanta Aia, mi ha dato una fusione Che parco Roberto Bruzzo Romanista Pracico Ma la protagonista del buono mi pare Eh, dillo a me, mi lasci più pazzo Ciao, onorevole Onorevole? Onorevole, che bruttavo Tornano le emozioni Guarda che t'ho visto che ti faccia io con quella nel giardino di carta tua Sparissi Tornano i sentimenti E a Roma ce l'hai, ragazza Oh, quelle belle le becca sempre tutte lui Mi sono innamorata di uno che crede che sono una ragazzina simpatica Amore Amore Amore